Kalau nong dapat tikina masuk mahita tu acara permingguan, minggu siang. Mari deh mahita. Mari hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia, na tumapalangi dohot tanoon. Amin. Nungwa di baboton ibana tuho ali jolma, manang aha na denggan jala manang aha na ni luluan ni Jehovah sian ho.
Imana mangulahon uhum sambing dohot holong ni roha diha basaon. Jala marpangalaho haserepon maradupon debata. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Salehom matuhami rohana togu nabadia. Pikiran nadenggan dohor roha naringgas. Pasauton ulau nadenggan. Salehon dame tuhami asa sonang hami. Mangulu di bagasan pangodingim. Sai marsimkatung tuhatam mahami. Maradupon saluhut musunami. Sai ramoti jala pargugui mahami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maret demahita. Tangi hunamuma patik di minggu 5, dung tritatis di minggu tanggal 9 Juli 2020. Patik palimahon, ikon pasang apa mudona torasmu, asa mertua ho jala liling mangulu di tano nanilehon di Jahoba de Batam di ho. Patik paonopon, unang ho mamunu, patik papituhon, unang ho mangalakup, patik pawaluhon, unang ho manako, patik pasiahon, unang ho olo mangatidakon hata nasututu, maradupon dongan jolma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham deng dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lebuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu, ido sahatna, atong rak mangido gogo mahita sian Tuhan debata, mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon nahobar tu patik mi. Amen. Maret de mahita.
Tato potima dosata tua dopan di debata meretang yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pergogo na suatu dosan sitopa na sana adong. Paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami. Aka nahuhula hami marite sian pangalasion nami di patikmu. Ima marite hite sian hatu tubuh ni rohanami naroai. Nang sian pakateon nami nasoture. Ro di pangaloyon nami di sapisap ni rohanami. Natama situtudo hami hona uhum hami ala ni dosa nami i. Alai na tarsoli bagi do hami nuaing alani i. Asi maroham di hami ale di bata nami pardenggan basa jala parasi roha. Hodo alani anakmu holongan di roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhutna. Jala suruh matot di perbadia tu roha nami be. Asa tarbayan hami manguloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe saat hami Tuhan nguluan na sora suda. Na pinarbaga-bagam di akana persea. Di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tato potima tapi gema baga-baga ni debata taringot huasisan ni dosa. Satokid do huatidakan ho. Alai papungupunguan ho maho muse marhite aka asin roha godang. Tagan di parpiar ni murukmu hatuawan ho bohiku. Satokin maradupon ho. Alai marhite dengan bahasa salin-leleng na asyaku ho. Ninna jahuba si palua ho. Hasangapon madi debata na di gijang. Amin. Kor.
Mari kita minta PP nomor 467. Tangion hamuma hatani debata turpu epistel di mingguta sadarion imana tersurat AKED bidu 2 mamuka mansian ayat walu sahat tuai saputulu margati soring mahita sian hami mana parjolo indi rupa suarani hasudungan ni rohaku doi idama nungaro ibana marikat sian akadolok marhajingjing di atas ni aka robean. Manan tu anak ni uksa idama jonjong do ibana di balik ni dorpi mandulo sian jandela marlinang-linang ibana mandulo sian tarali. Dungi makulingma hasudungan ni rohaku didokma mandok au hehe maho ale hasoloan ni rohaku na mauliutus jala ruar maho Ai idama nunga salpu partahunan nalini ari nunga masohot dohot ari udan. nunga pola mulop akka bunga-bunga di ladang nunga jupang tiki para deon nunga pola tarbige suara ni aduhur kiti di tonatai. Parbueni hau arape nunga mamuka matoras. Jala marbunga yahau anggur. Jala maruap na anggur. Hehe maho ale hasoloan ni rohaku na mauliutus jala ruar maho. Ido sahakna martua do akka natumangion hatani debata jala no piapsa. Amin. Marede mapunguan ina Kamis. Mari suam, so
Mari Andingan jumpa
bata hati dakon maha porsiautai, songon nahi hati dakon idongata saha porsiaon di sadok portibion, rak mahita madok. Au porsia di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, natma palangi do tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, ima na tinubuhon di si Maria, na wega-wegabean siato di perbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di pakuhuman di Silatus, na mate tarpajal do ibana di hao pinar silang, na tua tu banua toru dong ditanom, na mulak mangulu di ari patuluhon, na manai tu surgo, lau hudul tu siamun di debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana pa ima mulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate, au porsia dito di perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak a Kristen akan na badia, dohot dihasisani dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangulu do sogot daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan na sorahasuda. Amin. Shalom, selamat hari Minggu Madi Hita Sude. Tabegema titing namasa di Mingguta Sadarion, ima Minggu Palimahon Dong Trinitatis, tanggal sia Juli 2020 doho topik makalomohon patik ni debata. Nah perjolo ima poin pertama titing nama ragam ucapan salam parlado HKBP Emmanuel Resort Emmanuel Pasahaton, selamat hari Minggu, tusude ruas nihuria, nama doti perminggota sadarion, jala akka tamuenami na sadarion dope parjolo sahali marminggu di gerejahon, upasat hamima, hata parhorason sian huriata, jala selamat beribadah. Di pasu-pasu di Batama hita, marhite perminggota sadarion. Nomor 2, ucapan selamat ulang tahun kelahiran, dohot ulang tahun pernikahan, Hami Parhado Gereja HKBP Emmanuel Resort Emmanuel Pasahaton, selamat ulang tahun hatu tubuh dohot ulang tahun Parsarepeon, turuas nama ulang tahun di Minggu Paduahon bulan Juli 2020. Sadi leon debatama gajeng ni umur di hamu, hahi pason do akka las ni roha. Hata ni debata tu nama ulang tahun, nama kuling ma sian sernep ma akka baruranna di bahenho, jadi buruk ma akka golena romuse udan napor jadi sargema jala di pasu-pasu ho do na tubuh disi pesalmen ono plima ayat 10 sada akka goar-goar na berulang tahun kelahiran dot pernikahan boy metaida manginang songona tersurat di titing sadarion di nomor tolu neng majalo pasu-pasu perbagason titing perjolo dohot paduahon neng majalo pasu-pasu perbagason macalon panguli ima Richard Parulian Purba ST anak ni Amata situa Insinyur Marisi Sumurung Purba tubuh ni Inata Nurki Herbita ka Boru Situmorang nahinan sian jalan Sekapuas nomor 27 C Huria HKBP Emmanuel Resort Emmanuel dohot Orowan Rini Melda Saragi ST Boru ni Amata situa Rusman Saragi tubuh ni Inata Magdalena Boru Panggabean sian Pematang Siantar Huria GKPS Pasur 5 Resort Setia Negara Pematang Siantar. Sakap pamasu-masun ima di hari Sabtu tanggal 15 Juli 2020 maringanan di HKBP Emmanuel Resort Emmanuel Jalan Sebrantas nomor 42 Medan masuk pukul 10.00 WIB. Nomor 4 ruas Namording. Nah di hari Senin tanggal 3 Juli 2020 nausalpu nunga jumulu marujungulu sada ruas ama Profesor Dr. Jawasi Nebaho tutup umur 86 tahun sian jalan Sesemare nomor 46 Medan ruas Wek Kana
tatangyak koma asa tumibu terapul sude keluarga natinanggil honi nasida. Nomor 5 papungu pilihan na parjolo sadarion papungu pilihan tu jolo do 2A 2B tu haperluan ni kantor pusat do namar boho. Nomor 2 tuara minggu 16 Juli 2020 nanengro papungu pilihan tu jolo do 2A 2B tu haperluan ni kantor pusat dohot kas huria. Di nomor 6 pertanyaan wek boy mata jahabe. Nomor 7 torok ni parhalado do ruas nama dohoti pertanyaan boy mata jahabe. Di nomor 8 torok ni ruas nama dohoti parmingguan sekolah minggu boy mata jahabe. Di nomor sia torok ni ruas nama dohoti parmingguan boy mata jahabe. Di nomor 10 paria panitia pesta profesionalisme penata layanan tahun 2020 na parjolo rapat panitia. Rapat rutin di panitia pesta tahun profesionalisme penata layanan dilaksanakan pada setiap hari Minggu masuk pukul 10 siang WIB 00 WIB bertempat di ruang konsistori gereja. Di nomor 2 Paraheon Perempuan HKBP Immanuel. Kegiatan Paraheon Perempuan HKBP Immanuel dilaksanakan dalam berbagai bentuk kegiatan, perlombaan dan pertandingan, yakni kegiatan perlombaan rohani dan kegiatan gotong royong kebersihan gereja yang dilaksanakan selama bulan Juli sampai dengan bulan Agustus tahun 2020 tolu. Akaragam ni kegiatan boy mataida manginang songon nadong di lampiran ni titing sadarion. Di nomor tolu bazar wek. Bazar pada hari Minggu ini dilaksanakan oleh wek karena di teras gereja kita. Untuk itu marilah Bapak Ibu saudara-saudari yang terkasih agar dapat mendukung kegiatan bazar dalam rangka keperluan kegiatan pesta di gereja kita tersebut. Untuk daftar penerimaan hasil bazar dari masing-masing week dapat kita lihat pada lampiran warta minggu kita. Di nomor 4 teken les dari week pada lampiran warta kita dapat kita lihat daftar week yang sudah menyetor teken les yang telah diterima sampai dengan tanggal 7 Juli 2020. Dewan Kononia No Parjolo subseksi perempuan penguan ina paradi Kamis. Di hari Kamis tanggal 27 Juli 2020 nanengro PHD pungan ina parari Kamis di Patupa di bagas keluarga Nyonya Manurung Sintua B Boru Sitorus Manang Opung Daniel maringanan di Jalan C Berantas nomor 31 Medan Wek Galilea masuk pukul 10.00 WIB manang pukul 4 sore. Domutusi Riama anggota pungan ina parari Kamis madohoti ulauni. Di nomor 2, seksi sekolah minggu. Di hari Sabtu tanggal 15 Juli 2020 nanengro di Patupa Distrik HKBP 10 Medan Aceh do kegiatan Training of Trainers manang TOT tu guru sekolah minggu Distrik 10 Medan Aceh. Masuk pukul 8.30 WIB saha tu pukul 10.00 WIB maringanan di HKBP Teladan Resort Medan Sada Teladan. Domutusi Duarhat do 2 halak utusan sian guru sekolah minggu ni hurata madohoti ulauni. Di nomor 12 Dewan Marturia Boy Mata Jahabe. Nomor 10 Dewan Diakonia Boy Mata Jahabe. Di nomor 14 di Jalo hurata do sumbangan bunga altar sian anak kota Edwinda Friska Fabrianti Boru Tapu Bolon. Manang naposo boru senwek Nazaret songon nataida nuayang di altar ni garejata. Tuat tama mangalion hahipason jala manabay pasu-pasu di Parkarejon Nasida. Di nomor 15 jadwal pakobasion di hari Senin saha tu hari Minggu Boy Mata Jahabe. Di nomor 16 ruas naupname di rumah sakit do na pemulihan di Tonga Bagas na Parjolo Jati Sitindaun wek kana pemulihan. Nomor 2 M Borusi Hombing wek Nazaret pemulihan. Di nomor 3 Daniel Chandra Tinambunan wek Getsemane pemulihan. Di nomor 17 pemakaian gedung sekolah minggu dohot gereja Boy Mata Jahabe. Poin paduahon titing parhepengon sentralisasi dohot non sentralisasi dohot transistoris. Boy Mata Ida manginang songon nadong di lampiran parhepengon ni huriata di minggu sadarion. Jala melate mau pasat hami tuak karuas nang mangalion pelian bulanan manang pelian tahun pelian persepuluhan hamulateon tu huriata saya ditabay tuhat tama pasu-pasu tu hamu ruas nami amanginang mulati ma dihita songonima di tengah masa di minggutta sadarion mulati ma.
Maret demba buku ED HKBP nomor 517. Uhud papungu pelean. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate doho pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu madihita manginang. Tabigima hatani debata nagabi ujahani parsaurata di minggu palimahon dong Trinitatis sadarion. Ima natar surat di surat ni Apostol Paulus madapoton huria Rom. Bidup itu mamuk kamaisian ayat 15, tolhastu ayat 25. Hujaha madihita songonon mahatani debata. Ai dang hutolopi nahubaini. Ai nahu hagigihon ido huula. Dada nahu halomohoni. Alai ia huula naso hinalomohon ni rohaku. Na manulopi maau dihinadinggan ni patiki. Asadada au na mangulahossa tungdo saido na mangingani au. Ai huboto do dangadong nadinggan maringanan di bagasan au madok di bagasad dagiku. Ia hagioton dapot do nian diau alaidang dapot anggo na patupahon nadinggan. Ai dada huula nadinggan
na pinarhagyo ni rohakku, narway naso huhalomohon ido huula. Alay molo huula naso hinalomohon ni rohakku, danga pala au mangulasa, dosa ido tahe na maringanan di bagasanau. Asa jupangau songon aturan, naroa do dapot diau, nang pedi pangido rohakku mangulahon na dinggan. Ai dihalason jolma perbagasan na diau donian patik ni debata. Alai huido do patik na asing di bagasan akar ruas ni dagikku, na mermusu do pak patik na di bagasan rohakku. Gabe dipatuduk doau tugonggoman ni patik ni dosa, na di bagasan ruas ni dagikku. Au jolma na dangolon, isi mapaluahonau sian pamatang hamatianon, mauliate mahudok tu debata, marhite-hite Yesus Kristus tuhatai. Dibaheni au sadiri mangului patik ni debata di bagasan rohakku, alai mangihutun dagingi patik ni dosa ido huoloi. Ido saha ni turpuki. Amanginang songoninang remaja napo sebulung hita saluhuna napungu di bagas joro sadarion. Molodang hita be nagabetuan didirita. Tentu gabe susah maptahilala. Gudang akka ama parisap satabi anggorohana nek sodo marisap. Alai dung dibereng timus ni sigaret di donganna. Gabe diulah muse na marisapi. Anggo sia jabu, anggo jajina tu keluarga sona mau na marisapon. Ai hubereng gudang do pengeluaran. Nanggo pala huwae pasi uang sekolah ni anak kota. Ninna tu inatai, alas rohani natai di bagas jabuna. Kada dana peturuk mendukung. Alai dung di luar di langgar timus maibana. Bagabe diulak ko mamuse marisap. Gudang do nangaka pecandu narkoba berusaha untuk tidak lagi jatuh ke dalam pemakaian penyalahgunaan narkoba. Alai keadaan nanong ketergantungan doh narkoba. Mabahini maradang berdaya. Seneng melua di bana sian gonggoman ni narkoba. Alai nung ngasongoni hagalionna dikuasai oleh kecanduan tu narkoba. Dang ibana be tuan atas dirina. Nung adong sesuatu na asing nagabe mangamudihon nguluna. Gudang do amanginang nang akka kebiasaan pesongonido. Nang akka bakko-bakko di ngulutta hajol maunon. Molo sian bagasan rohat tahita naing nama ringgasau marminggunin. Alai dang tarulahon ibanai ala pajupang ibana do akadonganna naso apala ringgas marminggu gabe mulak musa ibana tu habita na dang beringgas marminggu. Hape nakingai dok ringgas na mau marminggu. Apakah itu diucapkan janjinya kepada orang lain manangholan dirina sendiri pena marjanji tu ibana. Alai yang go di bagasan dirina di dalam hatinya dia ingin melakukan sesuatu yang baik. Dia ingin berubah ke arah yang lebih baik. Dia ingin meninggalkan sudi akka bakko-bakko na hurang dinggan. Halai aladang ibana betuan di bagasan dirina. Nung adong sada huaso na asing na mangotapi niat baik nai. Ujung agabe sudda do diulahon ibana akan adinggani. Mulak ibana tu akka hasomalan nalilingi. Amanginang dongan saha persyaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus songonima digobarhon Paulus nguluna na juluani adorang so di jakkon ibana dopi Kristus Yesus. Akan adong do patik molo dihala Israel patiki ido dalan haluaon. Ale Paulus pe hala Israel doi. Jaladada holan hala Israel sabing. Masuk do ibana tu kalangan ni halak Parisi si boto surat. Kelompok na dihormati dalam hal pemahaman
penguasaan terhadap hukum Taurat. Alai dihilala si Paulus ai naing do kuhasi holi mangulahon patiki ninna ibana. Jala huboto do nadeng do patiki. Alai ujunaing huulahon i jala dung huulahoppe gabe hehe do akka hadosaun di bagasan diriku. Ai marhite akka patiki gabe tubuh akka dakwaan di bagasan diriku. Pabua naso terbahenau patiki alani hagaliokku. Omma amanginang digori si Paulus. Pabua dosa na mangingani ibana. Dosa dada holan namian satokin, dada holan na singgah satokin, alay mian mangingani sude akka pikiran na rohana pusat ningoluna dikuasai dosa. Jala dosa ima mabahen gabedang margogo si Paulus laho mangulahon patiki. Asa tabereng noy nga manginang mabigi jamitaon gudang dora halak atong buido iba hape maroding-oding alani dosa. Gudang noy sa hatu baga sa tikin noy eto ima ay halak perdosa do pe iba nang tarbahin iba do pe bui sikop ninna maroding-oding di dosa. Alena di dok ni hatani di bata marhiti apostol Paulus di turpukon dada na yang maroding-oding di bagasan dosa amanginang. Justru sebaliknya Paulus mau menekankan begitu berbahayanya dosa. Karena dosa itu tidak hanya singgah sebentar. Kalau dosa dipelihara, maka dosa itu akan menguasai seluruh hidup kita. Dan oleh dosa itu kuasa Allah bahkan kekuatan kita sendiri akan ditumpulkan. Sampai-sampai bukan kita lagi yang menentukan hidup kita. Nunga dosai. Tabayak ko mga manginang, begitu mengerikannya Paulus menggambarkan dosa ini. Anggunaking ra, dung tabigi hatani debata nagabujahan ni jamitaon. Bohido hape maroding-oding alani dosa, ala di dokon si Paulus. Dada au nama bahini, alai dosa na di bagasan awido tahe. Alanin na si Paulus rupani naking di ayat 20 si Paulus sabingpe maroding-oding di bagasan dosa. Artinya mengkambing hitamkan dosa. Kita yang melakukan kesalahan lalu kita salahkan dosa. Songon si Adam do si Hawa na perjului dung dipangas si Adam puasa dipangat ko Adam nina di bata tu ibana. Dangau buru-buru na dilihom mido nina. Dung disuk kutu buru-burui ate ho buru-buru dangau uluk ido pautot wow. Jadi maroding-oding di bagasan dosa, mengkambing hitamkan dosa. Turpukona manginang dada na yang mengkambing hitamkan dosa, tapi untuk mengingatkan kita begitu berbahayanya dosa. Ketika kita masih dikuasai oleh dosa, molo secara sengaja repeta tutun mengulahon dosa, dang hitabe gabetuan di dirita. Dosa itu na mengemudi hok kita. Keinginan-keinginan dosa, hasrat-hasrat yang ditimbulkan oleh dosa, ima na mengemudi hok kita amanginang. Ujung ngadang buibe, anggoro hatta perbagasan yang naeng dohita martangiang. Alai dosa ima ngotapi, tuaha ho martangiang, perdosa doho. Anggoro hatta perbagasan yang naeng dohita rotu adupan ni debata ganup hari minggu. Alai dosa ima ngotapi, tuaha ho rotu gereja, perdosa doho. Anggoro hatta perbagasan yang naing dohita gabi ama na burju, naing dohita gabi ina na burju, naing dohita gabi akka ianakon nama persangapi na toras, naing dohita gabi jolma na haseah, jolma na mangula na dinggan, alay dosay mangotapi, tuaha ho mabahin na dinggan, awu do manggonggopo. Paulus dan juga kita amanginang yang dikuasai oleh dosa tidak akan pernah mampu melakukan yang baik dari diri kita. Nang pedi ulahon si Paulus patik ni debata, nang pedi kuasa ibana sudi penjabaran ni hukum Taurat, alai anggusia dirina do laho mabahen na dinggan, tidak bisa, tidak mampu. Ido alana
Didok ibana tu kahala Yahudi naso Kristen dope doh akan ong Kristen. Bukan melakukan hukum Taurat, bukan yang menjadi dasar untuk diselamatkan. Ai molo sia dirita dohita na yang malua sian hagugu otta di pajojor ma diturbokon. Na dengan peta parsita alai dosai mengemudi hok kita, tidak akan mampu kita melakukan yang baik. Alanido amanginang dongan sahaporsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Nung nga di palua Tuhan Yesus sita sian gonggoman di dosa. Dung merdosa si Adam doh si Hawa, keturunan mereka sampai sebelum Kristus sarupa manguluna songon edo barhon ni Apostel Pauluson. Dang mampu rohana na yang memuji di bata alai dang tuk ibana ala dia bati dosai ibana. Sian zaman ni si Adam sahak tuat dorang so Kristus dang mampu jolmai nang pe adong rohana nang mangulahon patik ni debata alai tarabat doi ala ni dosai. Ido alana ekon Kristus dona mangarorohita sian huaso ni dosai asa dang bek dosaina menjadi tuan atas hidup kita. Kristus do naung paluahok kita sian dosai gabe ibana ma taului. Napaduaho na manginang dongan sahaporsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Saliling si Paulus dikuasai dosa. Terjadi peperangan batin di bagasan rohana. Dan malangnya, sialnya, peperangan batin itu amanginang terus dimenangkan oleh iblis. Dohot hajahaton. Dakya imana monang nanggo sahalipe. Saleleng nang pe si ula patik ibana, nang pe dia tu si ibana penjabar ni patiki, nang pe berusaha ibana pak taat lau mengului patiki, tapi adong peperangan batin di bagasan dirina dan tidak pernah ia menangkan yang baik dalam peperangan batin itu di dalam dirinya. Idwalana di do ibana dia saplimai, aidang hutulu pinahuba ini na ibana. Nahu hagigihuni dohu ula, dada nahu halomohoni. Ya sapulusia dadahu ula na dinggan na pinahagi ni rohaku narwai na sohu halomohoni iduh ulahon. Ada peperangan batin yang begitu besar di dalam dirinya dan tidak pernah sedikit pun dia berhasil memenangkan yang baik amanginang. Ima molo di luar Kristus ngulutah. Apostel Paulus menguasai pati. Sebelum ibana majalo Kristus maka porsi Kristus terjadi peperangan batin yang dahsyat di dalam dirinya dan tidak pernah sekalipun dia memenangkan yang baik di dalam peperangan batin itu. Alayang gohita manginang na porsia di Tuhan Yesus Kristus marporang pe batitan waing molotung pe adong do pe peperangan batin. Satu sisi kita ingin melakukan yang baik, satu sisi kita ingin berlaku cuek, antara ini mau naing pilihan. Ngapain juga capek-capek mengorbankan tenaga, pikiran dan uang untuk menolong dia. Belum tentu nanti diingatnya. Songo-songo ini nama yang akap peperangan batin di kita. Tapi akan sering dimenangkan oleh yang baik. Alaniaha haporsiaun di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Jala ima ciri hasta amanginang. Dung porsia hita di Tuhan Yesus. Saya tahamonakod doa ke peperangan batin, konflik batin nadong di bagasan dirita. Kita akan terus memenangkan yang baik, yang seturut dengan kehendak Tuhan. Nang pe juk dupi hita talu alai taingok ma ha kristeno tai dung porsia hita di Tuhan Yesus Kristus mulu terjadi konflik di batita antara memenangkan yang baik atau membiarkan yang baik itu kalah dalam hidup kita. Ikon gumudang mahita makamunakon na dinggan. Songon parbuini hapor siota. Tabayak ko maju manginang mulu tiap hari hita adong konflik batin di hita. Adong pilihan na sulit si ulahonota. Adong akka pilihan-pilihan songon na mangalang buah si malakama di bagasan ngulutta. Dan bagi kita yang sudah sering mengalami konflik batin di bagasan rohatta, ngabu ita bayakun songo dia huma susah hita laho sebelum membuat keputusan. Huma susah rohatta dang sonang tahilala buhit tapi dang dame parsaurat tapi gabi hurang
togu, kurang dinggan, bahkan komunikasi dengan orang lain mungkin juga sedikit terganggu. Kenapa? Adong konflik batin di bagasan dirita. Dan seringkali amanginang, di konflik batin itu, ketika kita akhirnya berhasil memenangkan yang baik, yang dikehendaki Tuhan, sonang mata hilala, mau lihat Tuhan. Huhamunakod do na dinggani, di partotangan na di bagasan diriku. Tapi bagaimana kalau kita salah dan mengambil keputusan yang keliru? Dalam tertekan majiwata, saya sudah memenangkan yang jahat di dalam diri saya. Nagabi merasa bersalah behita, jala merasa mahita, songon naso adong pangotak ni hapor siaut tadi Kristus Yesus. Dia ke keputusan-keputusan natabain berkaitan dengan konflik batin nata adopi. Amanginang saluhu nahita na pungudison. Out surape adong nuaing dihita aka konflik di tonga-tonga ni dirita sa diri, batita bergejolak antara memenangkan yang baik yang sesuai dengan kehendak Tuhan, manang membiarkan yang baik itu redup, hilang, kalah. Saya dipargugui Tuhan ini mahita amanginang. Hapor siaut tadi Tuhan Yesus Kristus dang be uduk hita di huasoni dosa. Tod di porbadia debata nasun hinagogo. Tod di porbadia debata natuk memperlengkapi hita, menggerakkan rohatta, membuat keputusan na duminggan. Nah Bartolomeo ni rohani debata, ima tapangido, ima tapamonang. Tapangidohon maali tod di porbadia, pamonang au. Laho mabahenak kana dinggan, memutuskan akan dinggan naho Bartolomeo ni roham. Mulu masa aka konflik batin di bagasan diriku. Tidak mudah hamanginang melewati konflik batin. Tidak mudah hamanginang untuk melakukan, membuat sebuah keputusan ketika terjadi konflik di dalam batin kita. Anggodang porsedo pehita, yakin doau, pasti songo si Paulus si songon najoluani ibana. Dia sering kalah untuk memperjuangkan yang baik di dalam dirinya. Dia ingin melakukan yang baik, tapi dia kalah. Alani hadu sauna. Allah kita bukan lagi orang-orang berdosa, tapi adalah orang-orang berdosa sekaligus yang sudah dibenarkan oleh Kristus Yesus. Argado moderni Kristus yang manginang paluah kita sian kongkoman di dosa. Kita dimampukan memenangkan yang baik dalam konflik batin kita di bagasan parnguluatta siganopari. Alanido na parpudima ditatangi sisi Paulus madirina. We au jol mana dangolon isi mapaluahonau sian pamatang hamatianon. Ditatangi si dirina. Isi mana paluahonau anggo dirina dangadong be boy pangasahonon na. Abain ibana malua sian gonggoman ni dosai. Isi mah ninna ibana. Hati haya manginang kekaisaran Romawi kalau sudah dinyatakan bersalah dan dijatuhi hukuman mati, tangadong benawi paluahoni. Songoni magobaran ni si Paulus sudah dinyatakan mati dan akan mati oleh dosanya. Tangadong benawi paluahoni bana kecuali Tuhan Yesus. Tangadong pilihan tak amanginang. Tidak ada pilihan bagi kita untuk bisa lepas dari hukuman mati, untuk bisa keluar dari kematian yang kekal. Dan adong pilihan na asing dihita. Holan Tuhan Yesus do marhiti hamatian na nabui paluahok kita sian hamatiani. Alanido didok ibana mauliate mahurok tu dibata marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan tai. Oma pujian ni akan naporsea, oma pujian ta amanginang ganup ari tonga-tonga ning ulutta. Ketika kita setiap hari semakin bisa menjadi tuan atas diri kita, ima ulaotta hobbartolomoni rohani debata, akka pakatayotta, akka sudi, akka ngulutta, lebih condong pasangapon debata, puji ma Tuhan di tonga-tonga ning ulum, ay nung ngagabi Kristus, ngagabi tuan diho, jala patut do Kristus si pujiomu di tonga-tonga ning ulumi. Molo nung ngatahamonakko namanginang ragam niya ka konflik batin
dan kita selalu memenangkan yang baik di dalam diri kita yang sesuai dengan kehendak Tuhan. Puji mah Tuhan debata, madok muliate mahotu debata, marhiti-hiti Yesus Kristus. Aidada sian gogom noni, alai huasoni Tuhani, marhiti Kristusi, nama kamu nakok kita, laho patu pahon akka nadingkeni. Jala molo nunga talu amanginang hamatiani di bait Tuhani, jala di luas kita menikmati hamonangani nuaing ipe siat Tuhani dui tadok mamauliate tu di bata marhite-hite Yesus Kristus tuhatai. Alanido manginang dong asaha porsiaon ima prosesna di pabotohon apostol Paulus, bagaimana dia dulu tidak berkuasa karena belum mengenal Kristus. Alailah songoni manang hita di bagasa tikyon nung ngatatadde Kristusi sutung be adong pengalaman-pengalaman na lilingi mulak-mulak muse jalatalu hita di bagasan akka parsirang gototta di hapor siaon marhiti Kristus Yesus monang mahita amanginang jala tapeok magomos hapor siautai hanya iman kepada Kristus Yesus yang menjadikan kita menjadi Tuhan atas diri kita sendiri. Hanya oleh iman kepada Kristus Yesus yang membuat kita menjadi memenangkan yang baik di bagasan akka konflik batin nata adopi. Dan hanya di dalam iman kepada Kristus Yesus malua hita sian gonggoman di dosa dohot hamatean. Amin martang yang mahita. Puji-pujian madiho ale Jehovah Tuhan nami. Dilehok ko di hami hatam nama pergugui hok kami. Tutus situtu holodohu hilala hami. Dang hami gabituan di diri nami. Naing hami mangulahon na dinggan alay talu hami. Tutus situtu saya dong doaka konflik batin huadopi hami. Jala jujut talu akka na dinggani. Aladang mergugu hami. Lahu makamunakon na dinggani. Molo dang hibul hami tutu majakon haporsiaon di Kristus Yesus jala molo dau hami siakko imana masa di tonga-tonga ning ulo nami gabe hatuban mahami di diri nami jala dang boy hami makamunakon na dinggan nang pemasihol rohanami lahu mabahin na dinggan ali Tuhan urupi mahami todim tod diperbadiai mamak kamu nakok kami. Ai naing do nian sian nasa rohanami patupon nami na dinggan ho Bartolomo di roham. Alai juk dudu sai mga balak kanami. Tang namorod dingodik kami Tuhan di haguguon ni dosai. Alai ima haguguon ni dosai molo hulwas sami imian di bagasan rohanami. Holakko nama ali Yesus Kristus nabui mangurupi hami paluahu kami siani. Jaladung di paluahu hami Tuhan. Nunga tardidi hami di bagasan guarmu ali di bata ama anak dohto di porbadia. Nunga sakabona hami dohot Kristus namatei dohot Kristus nahehei. Nunga tuk dilihok gugu di hami. Asa hamunak konon nami paraluan nadinggan di tonga-tonga ningulu nami. Urupi mahami Tuhan posodorohan nami disi hododongan nami. Monang dohami bahenomu. Mulia tema Tuhan dia kelas ni rohana di pansahakmu dusudi ruas di huriam. Akar ruasmu na marulang tahun parsarepeon adong 5 keluarga dohot na marulang tahun hatu tubuh 37 halak. Martabat-tabba Tuhan leonom mulas ni roha pasu-pasu. Lehonom akka haporsiaon na tugu jala sarihonom akka narikot. Lehonom Tuhan nang akka hahi pason gejang ni umur. Dia karwasmu na marulang tahun. Songonima Tuhan di pasahat hoak kalas ni roha dia karwas di huriang dia manami amang situa purba nanaing marulau nasida panguliana kali Tuhan di hari Sabtuon pasu-pasu ma Tuhan ulaun las ni roha nasida pasu-pasu ma anak nasida Richard purba dohok nanaing paromain nasida Rini Melda boru saragi asa gabe keluarga nago kelas ni roha na marhabiaran midaho nasida pasu-pasu sakap pamaso-maso nasida di hari Sabtuon di huriam dohot ulaun ada nanaing patupaun nasida asa dinggan mardalan bahin sangat di guarmu. Mauliati Tuhan ala totong do dilihokko akka ruas na burju pasahaton akka pelian na pasahaton akka sumbangan na
di anak konni huriam Edwinda Bortapulon na pasahatun sumbangan bunga altar di gereja bulonon doho di gedung sekolah minggu na sugot. Saya tabatabay ma Tuhan di borumiha hipason dohot akat las ni roha. Pada unang akka na toras dasian parsahito doho parmaraan. Jala martabataba madina sida ale Tuhan las ni roha tujuluanon. Muliati manang disudi ruas doho parhaladom nang pasahaton akka hamolation pilihan doho subangan na di tonga-tonga ni huriamon. Sikati may Tuhan marhiti akka pasupasum. Pos dorohana midang hurangan akka na radi mamilihon akka pilihan nauli na duminggan tua dopanmu. Asalam tibul harajaw mo di tonga-tonga ni huriamon. Pasupasum manang akka parhaladom lama parhasyangi hobbar tuasi ni roham. Asa marsangap ho marhiti-hiti akka pakubasyon ni parhaladom. Ali Tuhan Jehovah di bata manami. Songoni manang akka program di tonga-tonga ni huriam. Nanaing patupon nami di bagasan taonon. Adong pesta puncak parahion paropuan dohot ng pesta gotilon di bulan Agustus tanggal 20. Songoni nang di akka pesta puncak tahun profesionalisme dohot pesta pembangunan na nang dipatupa di bulan Oktober. Posdorohan nami Tuhan, say pasu-pasom mudui samardalan dinggan jalagabe lasni roha di hamina sahuria. Lehonom mu Tuhan akka pacarian di hami, akka tiurni ulaun, dohot akka ragam ni rejeki, tarlumubi hahi pason, asabui hami Tuhan marlas ni roha manupahi ulauni. Song ni mali Tuhan, utangnya ko kami keluarga besar Naibaho pinopar ni amanami Profesor Dr. DJ Naibaho sian wikana namar si taunon di arena salpu. Margugo manasida jal hatop tarapul. Jala bolas manasida Tuhan muse di bagasan hasadaun ni roha mangulahon po dari natoras nasida naselauni. Ang giat ma tu dia penasida mangalakka pasu-pasum ma Tuhan na mangihut-ihut ngulu nasida. Ali Tuhan Jehovah di bata manami, songonima karuas muna marsahit pemulihan di tongani bagasna. Amang Jesi tindaun sianwik kana, songoninang inang embor hombing sianwik Nazaret. Dohot yanakon nami Daniel tinambunan sianwik Getsemane. Asini roham ma Tuhan mangalehon hamamalum di nasida. Jala sumuang mahahipason nasida Tuhan, songon nasailaon, marhiti asini roham. Posdo rohanami dihilala nasida do dinggan di basam. Posdo rohanami jaloon nasida do pangurupiyom malum nasida jala tanggal akka parsahitoni. Nangakaruasmu ali Tuhan naung lansia amado ina na tua-tua di tonga-tonga ni huriamon. Saya totong matabatabay gugu jala saya totong maali Tuhan leho di nasida las ni roha. Sudia kapinopar nasida pasu-pasommu. Margugo maamanami inanami lansia di tonga ni keterbatasan nasida hot nasida patuduhon haprosyaon nasida tuho. Jala gabe pasu-pasu mangulu nasida tuakka na marnida nasida. Molo di bereng akan na humaliang tekad perjuangan dohot akka tiruan nadinggan sian akka manami inanami lansia. Nang penaung matua terbatas di akka kesehatan alay buido pinasida romar saur di bagas coromon. Asima roham Tuhan. Sai totong mausehon dame las ni roha pasu-pasu gugu di sudi amanami inanami ruas di huriam na lansia. Secara khusus ali Tuhan ditikyon martangiang dohami tuak kaya nakon nami na tongon maddohoti akka ujian seleksi penerimaan di akka instansi-instansi terkait. Asiroham Tuhan diberek kodo perjuangan niya kaya nakon nami i jala di ida hodo si hol ni rohana sida asa dapok nasida ka masa depan cita-cita ni rohana sida na dinggan. Saya pasu-pasu ma Tuhan anak dohok buru ni huriam na tongon berjuang laho maddohoti akka testing di perguruan-perguruan kedinasan songoni nang akka nang majalahi akka masa depan na duminggan. Mulutung adong ali Tuhan akka nang diterima di perguruan tinggi negeri saya dihabur johon nasida ma laho mangyahi parbinotoan di akka perguruan nasida. Posdo rohanami gok malas ni roha di huriamon marhiti na ditupak ho anak dohok buru ni huriam. Tutusi tutu nasida berjuang laho mangyahi masa depan na dinggan lehonom mumay Tuhan di nguluni akka yanakon nami i. Pupuji hami mahwali Tuhan mauliate ma didinggan ni basam tiak kaulaon nami sa minggu 7 bulan ope rak mahodot hami padau parsahitos yak kami Tuhan bahem mamajadi na niulan di tangan nami jala pujion nami moho manopot totong ganup ari di sudi akka asini roham na hujalo hami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami tangihon tangiang namion. Amin. Tapapungu mapeliata huhu mahita marede.
tatang Yakob mapiliata. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo harorwan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asahu parahasiak kami pilihanon, pati bulhon hara jaummu di tonga-tonga di huriam dohot di portipion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam hutad dahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali aman nami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songop panesa nami, di dosa ni dongan na mardusa tuhami, unang hami tugi hutu pangujunan, palua mahami sian pangagu. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakot Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaur hom madamena tutodim. Thank you.